Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Акультуратә дунеи зҿлымҳау ҳахәаԥшцәа шәгәаҳәара инақәыршәаны, 2020-тәи ашықәс ҳара еиҭа иахацҳаркуеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ацхыраарала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа». Иахьазы ишәыдаагалоит ҳазҭалаз ашықәс азы раԥхьатәи адырраҭара. Иахьатәи ҳдырраҭара рызкуп ҳтәыла апрофессионалтә ҟазараҿы жәабранамӡац аҭыԥ змаз иналукааша ахҭысқәа, аинтерес зҵоу зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа, ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Жәабранак азы Чаиковски ихьӡ зху Москватәи Рахманинов изал аҿы имҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акамертә оркестр аконцерт, асахьаркыратә напхгаҩы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан. Аконцерт иалахәын Москватәи амузыкарҳәаҩцәа Виктор Абрамиан Ешба, Маргарита Спиридонова, Алина Павлова, Максим Орехов, Вадим Судаков ихьӡ зху Москватәи ахортә капелла артистцәа, иара убас ақәыԥшцәа Мариа Емилиа Терзиан Ҳагбеи, Грант Башмети. Апрограммаҿы иҟан Гендель, Бах, Моцарт, Петров уҳәа раԥҵамҭақәа. Февраль 5 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи аҟны имҩаԥысит афильм «Давиди агәыӷреи» арбара. Асценари автор, арежиссиор Алексеи Маличкин. Афильм аҿы иаарԥшуп 16 шықәса зхыҵуа Давид иҭоурых. Аныхақәа рҭыхра анаҩсгьы уи иаԥиҵоит акомпиутертә роботқәа, аха зегь реиҳа ихадоу, Давид илшеит иҭаацәеи иареи рыԥсҭазаара шьаҭанкыла изыԥсахыз ачымазара бааԥс аиааира. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла алахәын жәабран 12 инаркны 23 рҟынӡа Шәача имҩаԥысуаз Аӡынтәи жәларбжьаратәи аҟазара иазку Иури Башмет ифестиваль. Аԥснытәи акапелла алахәын ҳаамҭазтәи акомпозитор Александр Чаиковски иопера «Бориси Глеби рзы ажәабжь» раԥхьаӡатәи апремиера анагӡара. 11-тәи ашәышықәсаз Урыстәыла имҩаԥысуаз ахҭысқәа ирызку ари аопера анагӡара иалахәын академиатә хорқәа ԥшьбеи, жәлар рхори ахацәа рансамбли. Ари ԥышәа дууп ахортә капелла азы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны жәлар рартист, адирижиор Нодар Ҷанба. Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы шамаха иуԥымло ашәҟәқәа рфонд иацлеит Афон Ҿыцтәи Симон Кананит иуахәама «Аԥсны» захьӡу, 1885 шықәса рзы иҭыжьыз Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ифонд аҿы еиҭаҭрыжьыз ашәҟәы. Уи аоригинал ыҟан Владислав Арӡынба ихатә библиотекаҿы. Ашәҟәы амилаҭтә библиотека ҳамҭас иалҭеит Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениаԥҳа. Уи иара убасгьы абиблиотека ҳамҭас иалҭеит «Кавказ амшын еиқәатәи агаҿаҟны аҳәынҭқарратә дачақәа» захьӡу Андреи Артамонов ишәҟәы. Жәабран 6 рзы иазгәарҭеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи адиректор, Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиаԥҳа лиубилеи. Уи лымшира лыдныҳәало акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит Мзиа Беиаԥҳа амузеи аусура аҭышәныртәалараз лџьабаа, илзеиӷьалшьеит агәабзиареи аманшәалареи. Сара сыԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамоу саԥоуп. Жәабран 21 рзы Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аҿы имҩаԥысит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы еицырдыруа арккаҩы диижьҭеи 146 шықәса аҵра иазку аиԥылара. Традициала ишаԥу еиԥш, шьыжьнаҵы хәыҷгьы дугьы апатриарх ибаҟаҿы ашәҭқәа еицышьҭарҵеит. Анаҩс аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирыдҵан Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аҿы. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ари амилаҭ ныҳәа рҽаладырхәит хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа, арҵаҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, акультуратә усзуҩцәа уҳәа ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ахәылԥаз хыркәшан иҩны амузеи иахьатәи аҭагылазаашьеи уаҵәтәи аԥеиԥши ирызкыз гәаартылатәи аицәажәарала. Ахацыркҩы ду, аԥсуа милаҭтә литература ашьаҭаркҩы, арккаҩы, ааӡаҩ, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа имшира ииашаҵәҟьаны аԥсуа жәлар рзы имилаҭтә ныҳәоуп. Дырмит Гәлиа дгылан аԥсуа милаҭ профессионалтә культура еиуеиԥшым амахәҭақәа зегь рхыҵхырҭаҿы. Зегьы ибзианы еилаҳкаауеит уи илиршаз, дзыхьӡаз, иҟаиҵаз аусқәа рымҽхак. Иахьа Дырмит Гәлиа иӡбахә анаҳҳәо, иаҳгәалаҳаршәоит уи еиқәиршәаз аԥсуа нбан, авторс дызмаз Аԥсны аҭоурых, раԥхьатәи асахьаркыратә шәҟәы, раԥхьатәи ажәабжь, раԥхьатәи ароман, аԥсуа милаҭтә театр ашьақәгылара, аԥсуа газеҭ Аԥсны раԥхьаӡа аҭыжьра, аҭҵаарадырра ашьаҭаркра уҳәа зегь рҿы мҽхакы ҭбаала илагала. Иџьоушьаша, Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәеи шәышықәса уажәаԥхьа иҭыҵуаз агазеҭ Аԥсны ианылоз астатиақәеи реиҳарак уанрыԥхьо, урҭ иахьатәи амш азы иҩушәа ауаҩы ианаҳәо даараӡа ирацәоуп. Бзазара имоуп згәы иҭоу зегьы зҿы иззырҳәауа, зҿы иҭыҵуа ырԥшӡаны ирҟәышган изызҳәауа, дгыларада, цәшәарада дасу рыгарақәа дзырбауа, аиашахьы дгыланы ахәахәа иацәзыршәауа. Дырмит Гәлиа имшира аҽны, традициала ишаԥу еиԥш, уи ибаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аиҳабыра, адепутатцәа рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, ашколхәыҷқәа, арҵаҩцәа, аполитикцәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ҳақалақьуаа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы асасцәа мҩахыҵит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ашҟа. Араҟа иазгәаҭан гәыԥ-гәыԥла зҽызыԥсахуаз ашколхәыҷқәа рекскурсиақәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратәи ашкол, Нестор Лакоба ихьӡ зху ашьхаруаа рышкол, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи ашкол уҳәа егьырҭгьы. Рҵаҩцәа ашықәс аҩныҵҟа изныкымкәа аҩны амузеи ишаҭаауагьы, арккаҩы имшира аныҳәа есышықәса рхы аладырхәуеит. Аекскурсиа ашьҭахь имҩаԥыргоит ҷыдала ари амш азы еиҿыркаауа ақәгыларақәа. Шьацқьала ухы ҳәаны, крыфа-крыжә узҳара, нас уҩызцәа урыхьӡала, аҵара бзианы иҵала. Ԥсышәак иҳәашам дазԥагьоуп, атәым бызшәақәа дрызҟазоуп. Тәым ҩнатә еиқәниҵоит, иан дикәыхшоуп нас ҳара. Ҵгәы далсит Хәаџьанду, илалазаап азҩаду, иннарҵәазаап иҭаацәаду, иқәӡазаап ирахә иҩнду. Ихьзи, мшәан, Хәаџьанду? Гәымбыл џьбара суаҩ ду, дыҟам шиҳәоз анцәа ду, далаимыжьи амца ду. Шамахамзар иааиԥмырҟьаӡакәа, Дырмит Гәлиа имширатә ныҳәа азгәаҭара рҽаладырхәуеит Алықьса Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭеи Аԥснытәи акультура аҵараиурҭеи. Сынтәа ари аныҳәа рҽалархәраз рхатәы программа азырхианы, аҩны амузеи ашҟа иааит Иуа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратәи ашкол аҵаҩцәа. Сыхаара сыԥсадгьыл абас улахь сзеиқәзгеит. Амшира азгәаҭаразы иазырхиаз апрограмма аҩбатәи ахәҭаҿы иазгәаҭан Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи иахьатәи аҭагылазаашьеи уаҵәтәи аԥеиԥши ирызку апроблемақәа рылацәажәара. Уи иалахәын Аԥсны акультура аминистр, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, аҳҭнықалақь ахадара рхаҭарнакцәа. Аицәажәараҿы еизаз ирҳәеит ҳаамҭазы аҩны амузеи хырхарҭа рацәала имҩаԥнаго аусура, аха иахьазы изызҳауа аҿар рдоуҳатә дунеи арҭбааразы, абеиаразы, зуалԥшьа назыгӡо, имаҷымкәа аҭааҩцәа змоу ари акультуратә хәышҭаара ареставрациа шаҭаху, ахыбра заҟа иуашәшәыроу, иуникалтә аекспонатқәа абжьысра ишаҿу ҳәа апроблема ҵарқәа. Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа лықәгылараҿ иазгәалҭеит ари апроблема аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аминистрра ишықәнаргылоз, иазԥхьагәаҭаны ишышьҭырхуаз сынтәа ахыбра аҿыцразы аԥара шазоурышьҭыз. Аминистр далацәажәеит иара убасгьы ҳаамҭазтәи амузеи аҷыдарақәа ирықәыршәаны ишыӡбатәу ари аус. Есышықәса ҳҽазаҳшәоит урҭ апроблемақәа, еснагь ишаҳҭаху еиԥшгьы алҵшәа алҵуам, аха нас исҳәар исҭаху, ари 20-тәи ашықәс азы ари амузеи аҿы иазгәаҭоуп ахыбра аҟаҵара. Абра адипломтә усумҭа зыҩуагьы, аус иуртә еиԥш, абра адиссертациа зыҩуагьы, абра ҳа иаҳзымдыруа, издыруада иҭаауаз ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи ииеит, ирыбжьаз асалам шәҟәқәа роума, ҽакы иаҳзымдыруа фотографиа зегьы ак цәырҵыр ҟалоит, абра гәалашәарак цәырҵыр ҟалоит. Убри аҟынтә, иарбанзаалакгьы абри амузеи иадаҳҵо ҳа ҳзын ихырҳаган исыԥхьаӡо. Иналукааша аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа иреиуоу Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аиқәырхареи ҳаамҭазтәи амузеи аҭахрақәа ирықәшәо аибыҭареи ихадоу ҳәынҭқарратә усны ишыҟоу атәы рҳәеит аилацәажәара иалахәыз. Ҳара аԥсуа ҳәынҭқарраҿ ҳанхозар, аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәас иҟазар, абарҭқәа ҳхашҭуазар ҟалап, ҳатәы бызшәа ҳшазыҟоу, иахьа ҳахьыҟоу акультуратә хәышҭаарақәа раԥхьа игылоу ауп ари. Зегь раԥхьа игылоу ауп ари, избанзар, ҳбызшәагьы, ҳдоуҳатә культурагьы, ҳҵаралашарагьы, зегьы-зегьы, иахьа иҳамоу зегьы, ҳмилаҭ ирылшаз шәышықәса ирыбжьанакыз аамҭала ахы ахьыҵнахуа абри ахәышҭаараҿоуп. Уара, 26 шықәса ҵит. Арӡынба Владислав иԥсаҭа бзиахар, ҩымз роуп иҵуаз аибашьра ашьҭахь, хыла-гәыла ҳԥыххаан ҳанеилаз, академиа ԥсатәуп ҳәа аус ԥҟаҭижьит. Абас агәаӷьра змаз ауаҩы. Нас амузеи дахьымӡеит ари, дахьымӡеит, алшара ыҟамызт. Сара схаҭа исымфап, исымжәып, ус иҟоу ирацәаҩхоит ауаа. Ҳуалафахәы еизаҳгап уара. Ну уаҳа сара ҽакала избома, иаша шәасҳәап. Сара агәра згаӡом. 26 шықәса рыҩныҵҟа, вот, изҭаху сыцәқәа, аӡәгьы сара агәра згаӡом, ҳҳәынҭқарраҿы изакәызаалак џьара лшарак ҟамлаӡеит ҳәа, абри амузеи аремонт уаҩҵас аҟаҵара азыҳәа. Иҟамлаз ҽакуп, иҟамлаз ҽакуп, ахдырра ҟамлаӡеит. Уара, ари еилкаау усуп. Дарбан ԥсуа, аиҳабыраҿ дыҟоума, аиҵбыраҿ дыҟоума, Гәлиа иҵакы ззеилымкаауа, Гәлиа имузеи аҭаху ззеилымкаауа? Дышԥаҟалари ҳәа умхәыцуеи? Убри аҟынтә хәыҷык ухы ахукуеит, уара русқәа урҿуп. Аха ҩынтә-ҩба-ԥшьба шыҟало еснагь иҳәатәызаап уара ҳаҿы, ҳаҩнуҵҟа. Еснагь. Еиҳабыцыԥхьаӡа, аиҳабыра ҿыц ааицыԥхьаӡа иҳәатәызаап еснагь, ҩынтә-ҩба-ԥшьба ыҟоуп абри шәхашәмыршҭлан ҳәа. Гәлиа ҳазыҳәаны основополагающая истина, закон природы, ҩынтә-ҩба-ԥшьба. Убри еснагь ҿыц иҳәалатәхеит, убри ауп бгәы ԥызжәо зегь раасҭа. Аҳҭнықалақь ахадараҿы архитектуратә ҟәша аиҳабы Людмила Шаменкова лықәгылараҿ дазааҭгылеит аиҭарҿыцреи ареставрациеи ирыдҳәалоу апроблемақәа. Музей всё-таки здесь должны быть не только внешний вид и внутренний вид, но и все коммуникации, необходимые для функционирования этого музея. Здесь должна быть определённая вентиляция для поддержания определённой температуры, для сохранения объектов, непосредственно музейных экспонатов. Да. И это решается всё в комплексе, в том числе и благоустройство прилегающей всей территории. Вот вы затронули вопрос хаотичной застройки нашего города, да, ну вот этой части конкретно. К сожалению, с послевоенного периода у нас так и не был утверждён генеральный план города, развития города. У нас всё, в принципе, законодательство построено на то, чтобы более или менее сохранить то, что мы имеем. Но нет перспективного развития города. В какой черте города, в каких кварталах должны располагаться те или иные объекты. Вопросы нужно решать, и после войны прошло уже 25 лет, и эти вопросы у нас остаются открытыми. И в результате мы имеем то, что имеем. Астолгьежь аҿы ирылацәажәеит амузеи аҭагылазаашьа аиӷьтәразы, аиҭарҿыцра алыршаразы зҽаззышәатәу аусмҩаԥгатәқәа. Ҳԥыза-министрцәа, ҳаспикер, ҳаҟәа ахадара аиҳабы, абарҭ реиԥш иҟоу ауаа ҳагәҭа игылазар, иаҳәо уи ауп, ҳара ҳҳәынҭқарратә символқәа раԥхьа игылоу ҳаҭыр иқәаҳҵоит, ҳаҭыр ақәаҳҵоит, ҳҳәынҭқарра ҳаҭыр ақәаҳҵоит ауп. Гәлиа уи акагьы изиҭахӡам, ушьҭа ҳара ҳауп изҭаху, ҳабиԥара, ҳхәыҷқәа иаҳааӡо, абрантәи ауп аԥсуа бызшәа ахьалаго, ахьчарагьы, аиқәырхарагьы, аҿиарагьы, уи ҳахамыҵгылар, ҳнеины ана Пушкин изыҳәан ажәеинраалақәа ҳрыԥхьеит ҳәа, ҳара ҳтә пату ақәҳамҵар, ара иқәынхо егьырҭ амилаҭқәагьы пату ҳақәырҵаӡом. Убри аҟынтә аҳәара ҟасҵоит, ҽааны иҟалозар, абри ҳаиҳабыра рхаҭарнакцәа пату ақәырҵозар ари амш, иҳавагылааит, 10 минуҭк рзы аӡәгьы акагьы ихьӡом. Уи иаанаго ҳбызшәа аԥсы ҭоуп, ҳара ҳаԥсы ҭоуп, убриоуп. Аԥсы ҭоуп сара схәышҭаара, иҳәеит Дырмит Гәлиа. Уи агәра ганы дыҟан ихәышҭаара амца ахааназ изҿымцәаауа ала. Аамҭақәа рҽырԥсахыргьы, аҭагылазаашьа егьа иуадаҩзаргьы, 27 шықәса жәаԥхьа ҳтәыла иақәлаз аӷацәа ирзымблыз ари арҿиаратә хәышҭаара аизҳареи аиҭарҿиареи ҳазегь ҳзы уалԥшьак иаҩызоуп. Фазиль Искандер ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр 2020-тәи ашықәс хацнаркит ахәаԥшцәа акыр изырлахҿыхыз, хәыҷгьы-дугьы ргәалаҟара шьҭызхыз аспектакль апремиерала. Ҳтәылаҿы дыҟамзар ҟалап афранцыз шәҟәыҩҩы Клод Моне икомедиа «Оскар» аӡбахә змаҳац. Уи зегь зыбзоуроу аԥсуа режиссиор Виачеслав Аблотиа аԥсшәахь адублиаж зиуз, Луи де Фиунес дахьыхәмаруа еицырдыруа афранцыз фильм иамоу алаҵәара ауп. Аурыс театр асценаҿ акәзар, «Оскар» ахәаԥшцәа ирызцәырнагеит аинтерес зҵоу ассоциациақәа, иҷыдоу агәалаҟара, аҿари абзиабареи, ачча-гәырӷьеи идырҿио агәаҳәара ссир. Изаҟаразаалак пафоск аҵамҵакәа, иахьа ари атеатр ҳаамҭа иашьашәаланы, адунеи аҿы имҩаԥысуа атеатртә процессқәа ирыхәҭакны аус зуа, зыԥсы ҭоу атеатр ҳәа азуҳәар алшоит. Уи арепертуаргьы, зымҵәыжәҩақәа есааира еиҵызхуа аԥсаатә ду еиԥш, даараӡа еиуеиԥшым, амҽхакгьы акыр иҭбаауп. Мызқәак раԥхьа араҟа ахәаԥшцәа идырбазар, зынӡаск ухаҿаагара уадаҩу ҳаамҭатәи азнеишьала иӡбоу еицырдыруа «Електра», февраль мза алагамҭазы иҳадыргалеит амцабз зхылҟьо, ачча-гәырӷьатә гәалаҟара ауаҩы игәаҿы изырҿыхо Клод Моние еицырдыруа икомедиа. Аводевиль ҟазшьа змоу азеилибамкааратә комедиа. Арежиссиор Сергеи Ефремов изы ари аспектакль ахԥатәиуп Аҟәатәи аурыс театр аҿы иқәиргыло. Иуҳәар алшоит, ари арҿиаратә коллективи Москватәи арежиссиори уамакала еилибакаауеит, рҿиаратә знеишьала еиқәшәоит ҳәа. Я постепенно карабкался по карьерной лестнице и стал тем, кем являюсь теперь. Меня по праву можно назвать вашей правой рукой. Ой, только не надо преувеличивать. Но вы сами. Да, это третья моя работа в этом театре, но самая короткая по срокам. До этого были всё-таки побольше времени, чтобы сделать, но ввиду того, что я играющий, практикующий актёр и режиссёр, то есть спектакли идут параллельно у меня в Москве, я должен быть там тоже. Но удалось выбрать 10 дней, в которые я могу приехать и осуществить постановку. С артистами работалось очень хорошо, я приезжаю сюда как к себе домой, правда. Здесь просто очень здорово. Группа, которая, ну, это мои друзья. Вот уже с кем-то мы работали первый раз, я только здесь сейчас познакомился, несколько артистов, а кто-то, с кем мы уже дружим, и когда ребята приезжают ко мне в Москву, артисты тоже, мы всегда встречаемся, то есть мы дружим. И здесь команда очень хорошая, вообще вся команда. Это не только актёры, это все цеха, это художники по костюмам, реквизиторы, монтировщики, кассир, все. Это огромное. Директор. Да, ну, и, конечно, сам директор, да, который ведёт эту историю, потому что капитан, это очень важно. От командира очень многое зависит, это правда. Ираклий — тот человек, который может вокруг себя аккумулировать потрясающую команду, потрясающих людей, интересных людей. И поэтому получаются интересные истории, как бы, спектакли, не только мои, но и других режиссёров. Ари атеатр аҿы уажәшьҭа традициала ишаԥу еиԥш, апремиера аламҭалаз ажурналистцәеи атеатруааи рзы ҷыдала еиҿкаан икьаҿу апресс-конференциеи апремиера аԥхьатәи арбареи. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵон арежиссиор ақәыргылаҩи адиректор хадеи, гәыԥҩык актиорцәеи. Извините. Так вот, я не знал, что это она. А когда узнал, то не стал ей говорить, что это я. Как это? Как это? Но я не смог ей сказать, что я простой служащий её отца с маленькой зарплатой. Вам трудно понять меня, месье. Ну, послушайте, дружочек, вы мне, конечно, милы, но, откровенно говоря, я рассматриваю для своей дочери более блестящие партии. Я готов отдать ей всё, что у меня есть. «Оскар» акомедиа аводевильқәа рызҟаза ду Клод Моние иҩымҭақәа зегь ирылукаауеит. Даара иманшәаланы ақәҿиара ду аманы ишьақәгылеит уи асценатәи, еиҳарак еицырдыруа иҟазҵаз аекраntә разҟгьы. Про что объясню, папуля? Про что? А вот про любимую мамулечку, про любимого папулечку. Про любовника своего! Пьеса Клода Монье «Оскар» была выбрана прежде всего потому, что это действительно очень смешная комедия. Она прекрасно написана, это хорошая драматургия. Клод Монье — это автор, имя которого не стыдно иметь на афише театра. И всем нам, всему абхазскому зрителю хорошо известен этот материал по фильму с Луи де Фюнесом, который был дублирован на абхазский язык, поэтому его смотрели, наверное, все в нашей стране. И здесь, конечно, такая вот россыпь актёрских работ, возможностей для реализации актёрских способностей. И эта пьеса очень хорошо раскладывается на нашу труппу. Имыцхәызар ҟалап зегь еицырдыруа акомедиа асиужет араҟа аиҭаҳәара. Иазгәаҭатәуп, ақәыргылаҩцәа атекст џьара-џьара идыркьаҿзаргьы, уи автор ирҿиамҭа акыр иазааигәан ишаадырԥшыз. Аспектакль ахаҭа иалагаанӡагьы асценаҿы инамыцхәымкәа излархиоу адекорациеи иҭырҭәаау, акырӡа инарҵауланы мҽхакы ҭбаала иӡбо алашареи уанрыхәаԥшуа, иаразнакала уагәыланахалоит аспектакль атмосфера ҷыда. Уи иаҵоу агәызҩыдара, алаф, ачча-гәырӷьа, аласра. Актиорцәагьы уамашәа иақәшәаны, имырхьаакәа, гәада-бӷада уи атемп, аритм иаццоит. Иҟарҵо рхаҭа агәаҳәара ссир шырнаҭо ҩашьом. Аспектакль агротеск ҟазшьа шамоугьы, актиорцәа рыхәмарра иалубаауеит аирониа, зны-зынлагьы илашоу ацәанырра. Ну, это вторая работа моя именно с Сергеем. Здесь кардинально поменялся мой внутренний, получается, как сказать, темпоритм. Тут совсем уже я играю другого человека. Раньше у меня такие роли были: я мальчишку играл, где-то такого, где-то смешного, надо мной смеялись. А здесь передо мной стояла цель. Мне сказал Ираклий Ревазович: «Всё, Эмиль, ты уже чёрную курицу не сыграешь, ты уже не Алёша, ты уже Алексей», ну, грубо говоря. То есть ты уже вырос, это заметно за эти 2 года, поэтому тут дали такую роль, где нужно показать именно мужчину, такого мужчину статного. Всё равно у меня вот с этим были сложности. Всё, у меня штамп такой всё-таки сидел во мне, то, что, ну, где-то я как-то как ребёнок себя вёл. Меня постоянно вот, меня ругали за это. «Нет, нет, давай тут по-другому, тут по-другому». С Серёжей работать мне очень комфортно. Он показывает всё как нужно, вот до точечки, до самой. Еиуеиԥшым шәыга рацәала иҭихуеит актиор Џьамбул Жорданиа Бертран Борниа ихаҿсахьа. Уи, ҳәарада, имариаз усмызт, избанзар Луи де Фиунес ихәмарра дарбанзаалак ихаҿы иҟоуп, аха актиор иахьынӡалшоз уи итәитәит, илшеит ихатә алагалара, ахәаԥшцәа гәаҳәарала ирыдыркылаз аҷыдарақәа азыԥшаара. Аинтерес аҵоуп иҿыцу ахархәагақәагьы маҷӡам, Анна Гиурегиан, Наталиа Папасқьыр уҳәа ари атеатр аҿы иналукааша актиорцәа рыхәмарраҿы. Аха ари адырраҭараҿы сара хаз ҷыдала сазааҭгылар сҭахын шықәсык-ҩышықәса рышьҭахь апрофессионалтә сцена иқәлаз актиорцәа қәыԥшцәа рыхәмарра, урҭ иаадырԥшуа агәазыҳәара, агәалаҟазаара, апластика ссир, агармониа. Ой, ну мне было очень приятно и здорово, и вообще я так немножко соскучилась по всей этой работе, по этому ритму сумасшедшему. И я вообще не устала. Я бы это всё продлила ещё настолько же, конечно. Замечательно. Вот я уже сказала, что мы с Серёжей выпускники одной школы, и поэтому какое-то доверие идёт полное, абсолютное. Я ему верю, доверяю, у меня нет никаких вопросов к нему. Я понимаю, что он мне говорит, вот прям сразу. И это очень здорово. Может, это связано с тем, что мы оба щукинцы, может быть, нет, я не знаю. Но вот очень классное попадание, он прекрасный режиссёр. А роль, мне она нравится. Я когда почитала, и ещё не было распределения, я подумала, я бы хотела играть вот эту девочку, если такое возможно. Но не стала ничего говорить, а потом бац, и распределение. Буквально на следующий день. Я счастлива, что я попала в такой замечательный коллектив, хороший театр, который живёт, развивается. Тут идёт премьера за премьерой, и просто кто-то жалуется, что нет выходных, но это прекрасно. Это классно, что есть работа, это очень здорово. Я сама себе завидую иногда. Зкапризқәа ирыцныҟәо, ирқьынцыцны иааӡо, игызмалу, аха абзиабараҿы иаарту, уи бзианы изныруа Колетт лроль ухнахыртә еиԥш иналыгӡеит ГИТИС аушьҭымҭа Лаида Ҭаркьԥҳа. Иааџьоушьартә еиԥш, иҭбаауп актриса қәыԥш лдиапазон. Мызқәак раԥхьа уи аԥсуа театр аҿ дыхәмарит Џьулиетта лроль. Ааигәаӡа имҩаԥысит иара аурыс театр аҿ уи ухылхыртә еиԥш дахьыхәмаруа аспектакль «Електра». Мамуля! Оскар вернулся! Оскар! Сынок! В каждом режиссёре ищу не какие-то общие моменты, да, одинаковые, да, что их объединяет, а наоборот, вот что их разъединяет. Вот с Сергеем получилось так, что он даёт какую-то свободу, лёгкость, несмотря на то, что у нас там 10 дней, да, вот прям сроки сжимают. Здесь я чувствую себя как дома. Вот здесь я не знаю, ну так, я вот думаю, много думаю о том, что если бы я осталась в Москве, то я не ощутила бы того, что я ощущаю здесь. Я бы не поработала с этими людьми, с которыми я работаю здесь, хотя они все, там, кто-то режиссёр Вахтанговского театра, кто-то режиссёр, там, Ленкома, кто-то ещё где-то, как. И я бы не смогла с ними встретиться в Москве, то есть никак не пересеклась бы, потому что там всё по-другому, там такой бешеный ритм, и ты должен за всё хвататься. А тут ты работаешь, ты занимаешься своим делом, и у тебя даже нет вообще возможности на что-то другое смотреть. Вот только здесь. Вот русский театр для меня вот как дом. Это Аԥсуа театр аҿы акымкәа-ҩбамкәа ахаҿсахьақәа ԥызҵахьоу актиорцәа Саид Лазба ари атеатр аҿы дҿыцуп. Уи изы Оскар ихаҿсахьа раԥхьатәиуп аурыс театр аҿы. Илагало ароль акәымкәа, аханатә дахьыхәмаруа. Насгьы раԥхьатәи акомедиатә роль. Убри азы уи ииашаны иқәҿиароу лагамҭоуп ҳәа азуҳәар алшоит. Ухнахуеит актиор асценаҿы ихымҩаԥгашьа, иенергиа, иемоциақәа раарԥшышьа. Ибзиабара иахҟьеит абри рызынтәык, убри азоуп, ибзиабара иахҟьеит, нас абри абзиабара иахҟьаны иара иԥсҭазаарагьы анахь даршәт, арахь даршәт, аха анҵәамҭаҿы деиԥшаауеит, абри ибзиабара иахҟьаны дахьаршәқәаз азыҳәан аԥсҭазаара амҩа иаша дықәнаҵоит. Дхынҳәуеит бзиа иибо лышҟа, маншәалахоит иԥсҭазаараҿы. Bonjour, monsieur. Меня прислали из бюро. Аӡәы изы акәымкәа, актиорцәа қәыԥшцәа хәмаруеит рхазы, рыԥсазы, рыҩныҵҟатәи адунеи аҭырҭәааразы. Урҭ ахәаԥшцәа ирырҭо аенергиеи аемоциақәеи роуп атеатр аԥсы ҭазҵо, хыԥхьаӡара рацәала ауаа амхылдыз еиԥш ари атеатр иадзыԥхьало. Ари аспектакль аҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит ахореографиатә хәҭа. Аспектакль ахархәага хадақәа ируаку амузыка арежиссиор Сергеи Ефремов еснагь ихаҭа иалихуеит, аха синтез ҳасабла ашоу алагаланы иӡбо ари аспектакль аҿ акәашаратә хәҭақәа арҿиара иашьашәаланы ралагаларазы ааԥхьара иҭан ахореограф Андреи Лущенко. Ну что, нравится? Давай, давай, давай. Аспектакль аҿы адекорациақәеи асахьаҭыхҩы Витали Қацәба, асценатә маҭәеи амаҭәа асахьаҭыхҩы Наталиа Шпанова, зегь лабҿаба удырхынҳәуеит 60-тәи ашықәсқәа рышҟа, афранцыз стиль, афранцыз аҳауа зныԥшуа аҭагылазаашьахь. Уи еснагь иацуп зеиҭаҳәара алымшо, аха гәыла-ԥсыла дарбанзаалак иныруа гьама ҷыдак, ишырҳәо еиԥш, ашарм. Убри аҭагылазаашьа ссир аԥҵара рылшеит уеизгьы-уеизгьы разҟы ӡбагам, аха уамашәа уаҩы агәаҳәара изҭо дзырлахҿыхуа ари аспектакль аҿы. Аус злоу амал акәым, аус злоу аԥара акәым, зегьы ирыцку абзиабароуп, аибаҭахроуп, агәаҳәароуп, аԥсҭазаара ахаҭоуп, рҳәоит актиорцәа рыхәмаррала. Гәымбыл џьбара згым, цәаха-цәыфареи уаха-сахареи рыла идоуҳадаҳтәыз иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы уи иаҵанакуа даара ирацәоуп. Убарҭқәа зегьы рзы гәыкала ишәабжьаҳгоит лассы-лассы шәымҩахыҵла атеатр ахь, ишәоуларц азы иԥсҭаҵагоу аемоциақәеи ацәанырра лашақәеи. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, абас еиԥш иҟан жәабранамзазы ҳара иалаҳкааз акультуратә хҭысқәа. Шәҳахәаԥшла, шәаҳзыӡырҩла. Ҳара ҳҿы ишәоуеит аԥсуа культураҿы ауаҩы гәаҳәара изҭо ажәабжь бзиақәа. Ҳаимадара аԥкымзааит, абзиараз!